social media gi platform da thadonaraqpa post khara khomgacharaga mayamda patoksari ahanbada Bangladesh Army amadi Kuki Chin National Army KNA ga Bandarban Rumada khutthoknabada Kuki militant ahum sire hairi loinana khulaikia amasu fagatpa ngamle hairi mathangda kihal khanganduna nupi nupa leminabagi nataisa daba video namlaga sel gi demand tawruba mioi ama fare hokiba me tang 19 gi numidang pung 9 makhai rom tarakpa aduwaida sakangdaba mioi ahumna lalambung makhong ta khelambam laikai da leiba baragi yum amada namfu hafu da changsillaklaga ka aduda leiramba nupa nupi ani adu nataisa daba moongda namduna leigadabani haiduna kihan khanganduna nataisa daba moongda leihanduna video namki ka aduda leiramba mobile phone lupa amadi sel na chingba puduna chatkraba matungda lupa lakh 5 gi demand amuk tawrakhi hairi makhoi ahumgi manungda mioi amadi megi tang 19 da police na lamfel area dagi phagat pangam khi faraba mioi adugi maming asem nabasandra sahi niphuma thoi kawi hairi police na faraba mioi adudagi 32 pistol amaga loinana kapa yariba maru mapal amasu phagat pangam khi loinana faraba mioi adugi mathakta police na case ama register tawkhre hairi mathangda lok sabha mikhal gi duty chatkiba Manipur gi personnel ani laikhidre Lok Sabha mikhalga mari leinana Uttar Pradesh ta duty chatkiba Manipur dagi security personnel ani laikhidre hairi laikhidraba personnel adudi tara suba IRB gi havaldar hozamang sahi yankhai ga mari amadi MPTC gi havaldar mangza thong haukip kawi hairi makhoi ani UP gi Lalitpur da leiba miswara khungang da mathok tawduna leibani hairi tara suba IRV gi havaldar hozamang masang ngamlaktabadagi manaknakba health center da pukhatuna layengki tungda fibam lusilakpadagi laikanaba ngamdana laikidabani hairi nakal amaromda MTPC gi havaldar mangza thong haukip khanghaudana wantharakpadagi hospital da ukhalaba matung laikanaba ngamdana laikidabani hairi mathangda ngasigi asibasingdo fanekna kuppa hokre kuda hapamdaida taruk sibani asiba amadi kai laikre chawrak tribra ngayu masing hena tharake haina post asina fongdorakli